Karna orèng adu'a lastarèna khatmil Qur'an ka'dinto bâdâ 44.000 malaèkat sè ngaminaghi. Kaangghuy èkatarèma sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال الإمام السيوطي رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين. آمين. بسم الله. إذا ختم العبد القرآن, nalèkana ngatammaghi pasèra kabulâ Al-Qur'an dâ' ka Qur'an. صلى عليه, maka adu'aaghi istighfar. عليه ing atase jârèya عبد عند ختمه nalèkana hatemma ka'dissa' abdun 60 ألف ملك. Pasèra 60.000 malaèkat. Tantoèpon, hadis ka'dinto dhaif è dâlem Fadhailul A'mal ka'dinto, ya. Coma è dâlem Al-Adzkar lin Nawawi nèka èjellassaghi, orèng manabi ba'da khatmil Qur'an, èanjurraghi kaangghuy ngatammaghi. Èanjurraghi kaangghuy ngatammaghi. Nalèkana ngatammaghi ka'dinto pakon papolong kaluwargana. Sayyidina Abdullah bin Abbas manabi marè khatmil Qur'an, ka'dinto sebelum adu'a, nèka papolong kabbhi, ana'an, rajina, kabbhi papolong, marè ka'dinto pas khatam, pas. Karna orèng adu'a lastarèna khatmil Qur'an ka'dinto bâdâ 44.000 malaèkat sè ngaminaghi. Kaangghuy èkatarèma sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ khatmil Qur'an jama'i. Bânnè kasorang. Kambulânan. Nèka èanjurraghi neng awwalan nahar wa awwalal lail. Èanjurraghi. Ghi bilâ bhâi aslina. Panyebbhudhân bitongan akadhi ka'dinto, malaèkat 60 ألف ملك, malaèkat samacem ka'dinto, ليس للتحديد. Sè biyasa itu manabi akadhi ka'dinto, ليس للتحديد بل للتكثير. Bânnè kèng amates sè adâ' polè malaèkat salaèn 60.000, bhunten. Tapè للتكثير, betapa bânnya'na.